Дорооболоруҥ эһиги биир күн диэн ааттаах биэрии алтыс чааһын көрөҕүт. Биһиги бу сырыыга саха омугун илдьэ кэлбит идэтин, кытта төрөөбүт кыдьыгын, төрүт үгэһин муҥханы устарга сананныбыт. Ол инниттэн Нам улууһун Модут нэһилиэгэр кэллибит. Чэ саҕалыаххайын. Бөрөлүүс тыраахтар бөрүлээн кэлэн бырысыабыгар тиэллибит муҥха аа-дьуо сүөкэнэргэ бэлэмнэнэр. Биттики диэн ааттаах эбэни дьон-сэргэ иллэрээ сыллаахха тардыбыта. Онон күөл сынньанан балыга элбээбит буолуохтаах. Үлэһит үтүө дьон тиэллэн кэлбит икки муҥханы түһэрэн эбэҕэ соһуулара буолар. Хаарга халтарыйдын диэн тимир сыарҕаҕа тиэйэн бэлэмнээн аҕалбыттар. Маныаха сиэр-майгы быһыытынан муҥханы салайар, иилиир-саҕалыыр киһи баар буолар. Үксүн онно өр сылларга муҥхалаабыт аҕа саастаах дьон ананар. Бу да сырыыга балыксыт киэнэ Бааттааҕа, муҥхаһыт киэнэ Муударайа Баһылай Сыроватскай буолла. Уруккуттан оҕо эрдэхпинэ киһибин муҥхаҕа сөп. Онон андаха сөбүлүүбүн дьиҥинэн мин бэйэм улахан муҥхаҕаттан сылдьарын сылдьабын бу. Куруук сыл аайы манна ол эрэйдэммит аҕан киһибин оҕо эрдэхпиттэн. Иннинэ андаха үчүгэй бу. Иннинэ киһи сүүһү буолан мунньуста киһи Сорох дьоҥҥо көрсөҕүн да быһыылаах, көрсүбэтэх киһигин. Ол үчүгэй онно кырдьаҕастык кэлэбит, үрдүк кырдьаа алдым, аны урук дьону батыһар этим. Наар анньыыга иһиллэр этим бу, эдэр сылдьан. Модукка буолбут муҥхаҕа барыта 85 киһи кытынна. Ыраахтан ыҥырыылаах ыалдьыттар, чугастан болдьоспут олохтоохтор бары биир киһи курдук үлэлээн хамсаннылар. Күөлгэ муҥха түһэр чардаатын үс муннук гына быһыылаан оҥороллор. Онно анньыы тыаһа сүрдэннэ. Ону тэҥэ муҥханы бэйэтин салайар, хайысхалаан ыытар ойбон тэһиллэр. Билигин уопсайа 105 миэтэрэлээх муҥха дьэ чардаак киирэ турар, онно анаан бу үтүмэх мас ааһарыгар ойбон аллараллар. Икки арда тоҕустуу миэтэрэ буолар, үлэһиттэр дьэ субуруһан туран эрэ маннык анньыынан үлэлииллэр. Эбэ киэҥ көхсүгэр үтүмэн элбэх ойбон тэһиллэн үлэ тэтимирэр. Бастаан чардаакка бэчимэ быыбаайыылаах үтүмэх мас угуллар. Кини кэнниттэн муҥханы баайан соһуу буолар. Саха сирэ киэҥэ бэрдиттэн улуус-улуус олохтоохторо тыллара-өстөрө, майгылара-сигилэрэ тус-туспа. Ол тэҥэ муҥхалааһын быраабылата эмиэ бэйэ-бэйэтиттэн уратылаах. Нэһилиэк олохтооҕо Иван Макаров республика хас эмэ улууһугар муҥхалаабыт киһи. Ана күрэтии бу тоһуй муҥхаһыт. Анара күрэтии. Бу тоһуйуохтаах. Кини икки муҥханы тэҥинэн ыытыы ньыматын, суолтатын кэпсиир. Кыратык сыыһа-халты тутуннун да балык куотар диир. Ол куотуута диэн ханан аһаҕас баарданан түгэни куотар. Муҥхан быытыга алланыылаах да буолбаҕына бүтүнүү кэтэҕэр эмиэ куотуон сөп. Барыгын өйдөөх буоллар дии. Уу уу үөнэ куота үө туох бэйэтэ куотарын бэйэтэ билэр дии. Онон ханан аһаҕас, ханан туох бүтүнүү куотар. Онон сыыһа тутуннун да туга да суох хаалыаххын сөп. Бу намнар киэнэ наар маннык күрэтии муҥха уонна ыгыы муҥха диэн. Бүлүүҥэр киэнэ тоһуу муҥха уонна нырыылаан бүтүннүү биир сиргэ үүрэн аҕалан биир сиргэ ыган ылыы диэн. Намнар муҥхаларын барытын оҕо киһи Артур Сыроватскай көрөн үөрэнэр. Хас биирдии киһи хамнанарын, туттарын-хаптарын кэтиир. Кини улааттаҕына булчут буолуон баҕарар. Аҕыс саастаахпын, ону иккис кылааспын уонна бүттүкүгэ муҥхалыы кэлбитим. Эһээбин кытта. Урут муҥха сылдьарытын дуо? Бастакым. Уонна наар, наар, наар кустаан уонна куобахтаан таххар этибит. Икки муҥха тэҥинэн барбытын түмүгэр маҥнайгы таһаарыыга собо олус аҕыйах кэллэ. Билэр-көрөр дьон этэллэринэн тоһуур муҥха маска иҥнэн эриллэн хаалбыт. Ол түмүгэ таһаарар саҕана көстөр. На, биир курдук эрийэн биэрэртий. Маныаха саха киһитэ ньоҕой санаатын түһэрбэт. Онон инникигэ эрэл эбии чиҥээн, өй-санаа үс төгүл күүһүрэн, төхтүрүйэн түһэрии саҕаланна. Ол тухары тэтимин бытаардыбакка Дьокуускайтан кэлбит ыалдьыт көҥүл тустууга чөмпүйүөн Василий Алексеев үлэлээтэ. Кини алтынньы ый саҥатыгар Польшаҕа баран бүө анаҕас киилэлээхтэргэ аан дойду чөмпүйүөнэ буолбута. Сааһа 62 эрээри хамнанара көбүөргэ сылдьар курдук сылбырҕа. Бу аан дойдуга тустан кэлбитим. Чемпионат мира среди ветеранов баран бастаан кэллим. Ону айылҕаҕа тахаммын балыктыы сылдьабын. Быттан муҥхалаан диэн былыр-былыргыттан саха омугуттан төрүт дьарыга буолла дии. Оннуттан биирэтинэн сиэннэр иһин балык иири сибиһэй балыгы иһиири аһаары кэтэһэр тахтар дии. Дьон-норуот тоҕуоруһан күөл баһыттан атаҕар диэри икки муҥханы иккилиитэ түһэрэн тартылар. Халлаан киэһэрэн барда. Күрэтэргэ анаммыт урутаан түспүт муҥхаҕа балык син кэллэ. Быһа холуйан икки куул курдук. Онтон тоһуур муҥха чугаһаабытыгар улахаттар сорудахтарынан оҕо аймах балыгы күрэттэ. Муҥха кыната тахсаатын кытта балык кэлэр сибикитэ биллибитинэн барда. Дьаһайааччы, быһаарааччы киһи элбээтэ. Тыһан, тыһан. Онтон муҥха саамай баһымньылааҕа икки кыната холбоһор сирэ ийэтэ кэлбитигэр көмүс хатырыктаах күндү собо ууну чалымнатар тыаһа бар дьон санаатын көтөхтө. Өссө иһирдьэ муус анныгар төһөтө баара биллибэт. Маныаха Байанай бэрсибит балыга баһаам буолла. Муҥхалары, соболору барытын оруу тардан таһаарар кыах суох. Омуннаан эттэххэ, туоннанан ыйааһын сытар быһыылаах. Онон былыргылыы үгэс кыратык көҕүрэтии, баһан ылыы ньымата олоххо киирдэ. Собо балык барахсан бастах аайы тахсан күөл мууһун үрдүгэр тэлгэтиллэн истэ. Онтон бүтэр уһугар муҥха ийэтэ чэпчээбитигэр барытын дьэ оруу тардар кыах баар буолла. Биттики эбэ балыга эмис, сыалаах эбит. Дьэ, күнү тура үлэлээн икки муҥха иккилиитэ түһэн дьэ бу көмүс хатырыктаах лоһуор собо кэллэ. Холобура, биири ылан көрөр буоллахха, бачча ыһаары хобото. Саха омугун үтүө үгэһин, муҥхатын барытын Россияҕа ыаллыы сытар Украинаттан кэлбит спорт маастара Владимир Зюсков көрө сырытта. Кини сордоох-муҥнаах Донецкай куораттан сылдьар. Ил эҥэрдээх, эйэ-эҕэрдэлээх Саха сиригэр кэлэн, Байанай бэлэҕиттэн өйө-санаата сырдаабыт, кулгааҕа-хараҕа кэҥээбит. Если честно, я первый раз вот попал на зимнюю рыбалку. На самом деле впечатление вообще просто обалденные. Никогда такого впечатления я не испытывал. У нас на Украине обычно как бы принято просто ловить на, там, на удочку и так далее и тому подобное. А вот тут такое количество рыбы, тут тихо, не стреляют и вообще здорово. Вот. Природа, воздух. Украинец киһи 2004 сыллаахха Афинаҕа ыытыллыбыт Олимпиадаҕа чэпчэки атлетикаҕа кыттыбыта. Билигин Намҥа оҕо аймаҕа уһуну ыстаныыга эрчийэр тренер. Онтон Өймөкөөнтөн төрүттээх Семен Аммосов бүтүн Саха сирин табаһыттарын ассоциациятын президенэ. Кини таас хайа эркиннээх сиргэ үрэхтэргэ дьархаа балыкка муҥхалыыр эбит. Биһи кыра маннык үрэхтэргэ кыһын томмот үрэхтэргэ киирэммит 15 метр уһуннаах муҥхалаан муҥхалааччыбыт. Наһаа киһи буолаччы аҕыйах 5-6 киһи буоламмыт оннук сылдьан балыктыгын. Мин бу маннык хобоҕолукка бу хаҥардырыттым. Урут хүбэ холоннааччы хадьыратым усаллаҥа. Билигин дьэ бу билигин дьэ бу маннык интириэһинэй дьон дьон бары түмсэн бары биир маннык сылдьалларын аһа үөрэ көрдүм. Муҥхаҕа кэлбит киһи сиэр ситэринэн, туом туоларынан барыта балыкка тиксэр. Ол өбүгэ эрдэхтэн өһүллүбэт үгэс. Модутка буолбут тэрээһин биир бэлиэ түгэнэ собону үллэстии. Биэдэрэ муҥунан куулга кутуу бу үөрүү, күннээҕи үлэ түмүгэ, сыра-сылба сыаната буолар. Биттигэ бэҕэ муҥхалааһын бүтэһигин иллэрээ сыллаахха ыытыллыбыта. Онно эмиэ дьон маппакка манньыйан барбыта. Эбэбит оттон улаханнык хомоппута, байанайбыт тосхойдо иэхэ сөп. Онон бу муҥха дьиэнтэн сахаларга хаамай былыргаттан бырааһынньык курдук буолар. Бу оннуттан бу билигин бу бэйэбит да көрөбүт, оскуола оҕотуттан хаалаан 85-тээх оҕонньоттор иҥин кэлэн бу кырдьаҕастарбыт хаама убаастык дьоммут кэлэн муҥхаҕа кэлэннэр сэргэхсийэн ити бэйэлэрин санааларын эттилэр. Онон өссө инникитигэр эмиэ маннык дьэ тэрээһиннэр тэриллэ туруохтара. Собо барахсан саха дьонугар бэрт былыргыттан сыаналанар балык. Оннооҕор Аҕа дойду сэриитин аас-туор олоҕор да, сут-кураан дьылларыгар да элбэх киһини аччык өлүүттэн өрүһүйбүтэ. Собоҕо белок, калорий курдук киһиэхэ күүс-уох биэрэр битэмиин харса суох элбэх. Онон собону бултааһын хааммытыгар баар диэххэ сөп. Манан биһиги биир күн янааттаах биэриибит түмүктэнэрэ кэллэ. Күн эмиэ киирэн эрэр. Бу биир күн иһигэр биһиги саха омук төрүт үгэһин, илдьэ кэлбит идэтин, кытта төрөөбүт кыдьыгын, муҥханы кылгастык сырдаттыбыт. Ол эһиги дьүүлгүтүгэр. Биһигини кытта бииргэ буолун, биһиги үтүөнү сүбэлиэхпит, кэскиллээҕэр кэпсиэхпит.